Esta receta de suco de maracujá misturado con chá de camomila y con acento, un excelente remedio casero contra insomnia y gravidez, porque posee propiedades sedativas que ayuda a muler a relaxar y a tener una boa noite de sono. Más além de tomar este suco, y con acento, importante garantir a boa higiene domingo sono, deitándose y levantándose siempre a misma hora. Hacer una alimentación leve antes de ir a dormir y desligar cualquier aparelho electrónico, como televisión o computador. No entanto, si a televisión estiver ligada a número filme o a un programa que no goste mucho, eso puede favorecer o sono. Deja como preparar esta deliciosa receta. Punto ingredientes 4 maracujás, un copo de chá de camomila mel, a con acento grave. Gosto modo de preparo: preparar o chá de camomila, colocando una saqueta domingo chá número copo de agua fervente de exa reposar por 3 minutos. A seguir bater este chano liquidificador con los maracujás, y suas sementes, y adosar a gusto con mel, porque o mel también posee propiedades calmantes. Este suchá puede ser tomado todos los días antes de dormir, após un baño morno relaxante o una refeição quente, porque estas estrategias también favorecen o sono. E con acento, normal a mulher ter insônia no terceiro trimestre de gestação, e até alguns pesadelos, e isso tende a normalizar depois domingo nascimento domingo bebê, por isso não deve ser motivo de grande preocupação. Isso acontece porque o aumento domingo estrogênio na gestação, tenazado excitante, que puede causar dificultades para dormir y despertares nocturnos. Pasar a noite acordada no faz mal ao bebê, mas a mulher precisa descansar de forma adequada, por isso, e con acento, bom poder tirar cochilos depois domingo almoço, por exemplo, recostada para não atrapalhar a digestão.